Mus los? Nyob twg wb thaij Hmoob mus haus dej. Peb haus dej. Haus dej yeej thaj qhov dej iab no, tab mas qab heev no. Dej iab, qhov dej yeej thaj, tuaj kev phem tshaj. Mas co coj co tuag cuag ua neeb li. Coob npaum li no diam, ib co tseem ploj tag nram hav ua ntej thiab no. Lawv tua ua ciam tuaj, lawv tua lub tim ko nkaus mas. Tsiam tau, nws nyob ntsev khiav tag mus yuav ntxhee nws thab muaj no ne. Nag hmo neb tua ntses thiab? Leej twg neb tua? Lub twg koj saib lawv mus hauv, puag nram pob tsag ub, ploj tod tag lauj. Txog ntawm ntug dej lawm. Txog ntawm ntug dej lawm. Lub pas dej dub nciab ntawd muaj ntses tshaj li no. Txog lub pas ntxeem ntxeem muaj aib zaj no. Lub pas muaj ntses tshaj li no. Peb pem mas los pem los. Kev phem tshaj li, ces lus luag no puag saum ub. Cov me nyuam me no los mus huv si. Qhov dej no qab tshaj plaws li no. Tau lub qhov tais no. No mas lawv tso 500 ntawv liab no. 500 ntawv liab xwb. Ib txheeb 500. 500 ntawv liab xwb mas tsis zoo. Tso ib txheeb nyiaj qhov no kom tus mob no zoo tshaj plaws no tab tus ntawd mob loj kawg los. Qhov no, tus mas noog haus du lug li no. Nas noog haus du lug tej no. Ib txheeb tsib xwb na, cov Hmoob uas tuaj muab rau lub qhov nquab haus haus no. Lub tom ko yog lub, lub no hais yog lub uas tseem. Qab tshaj plaws, lub hav no los deb kawg pem ub los. Lawv tias da ob lub qhov dej no no lawm, ob lub pas no no na. Ob qhov dej no zoo da tshaj li no, thiab da tau ob no mas hluas no. Ntws pem cov lag zaib no los. Nej puas tau hnov tej yog Nplooj Xyooj txoj nkauj hais tias khaws lam muaj lub pas dej da tau hluas no. Lub no mas da tau hluas no. Lub no, lub no kiag. Los keeb tus dej no, lub pas dub nciab no nrad lawm. Ho lub no mas lub da. Lub no mas ib txwm nws nyob cov lag zaib tab sis qhuav li no na. Da, lub no mas da mas dawb tiag tiag thiab hluas kawg no. Cas tus npawg no tab tom da. Nej da nej puas tau hluas mas yawg? Yog li ntawd. pem lub qab liab ntawd los. Cov dej liab liab ntawd los na. Los cov no los no na, tab sis mas los me me aiv xwb tab sis ho lub tom no mas yeej tsis pom tawm qhov twg los na lub no na. Nws cia li nyob ntsuab xiab hauv no li no xwb na. Mas tus npawg no tab tom tuaj da, dawb paug zoo nraug tshaj li lawm.